Einelti og ógnarstjórnun ríkir innan menntamálastofnunar. Starfsfólk krefst þess að forstjórinn verði látinn víkja. Menntamálaráðherra vissi ekki af dómi ólögmæta uppsögn fyrr en eftir að forstjórinn var endurskipaður í fyrra. Meiri metnað og fjármagn þarf meðal ríkari þjóða heims í loftslagsmálum, segir í drögum að loka yfirlýsingu loftslagsráðstefnunar í Glasgow. Við ræðum við umhverfisráðherra og formann Náttúruverndarsamtaka Íslands frá Skotlandi. Sóttvarnalæknir segir hugsanlegt að leggja til herta samkomutakmarkanir í þessari viku. Verður að kanna hvort fjölga megi í farsóttarhúsum. 178 smit greindust hér í gær. Karlmaður lést þegar rafmagnshlaupahjól og létt rafmagnsbifhjól skullu saman á hjólastíg við Sæbraut snemma í morgun. Ökumaður bifhjólsins liggur alvarlega slasaður á sjúkrahúsi. Spennan magnast í samskiptum Hvít-Rússa og Evrópusambandsins eftir því sem veturinn nálgast og fleiri flóttamenn eru fastir á landamærunum að Póllandi. Forseti Hvíta-Rússlands spyr hvort hann eigi að vernda Evrópuríki fyrir flóttafólki. Komið sæl. Loka niðurstöðu að vænta frá loftslagsráðstefnunni í Glasgow og hafa drög að yfirlýsingu þjóðanna verið birt. Skiptar skoðanir eru meðal þáttakenda, hagsmunaaðila og heilla þjóða. Nú Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður og okkar og Ragnar Santos myndatökumaður eru mættir Skotlands. Nú Hólmfríður Dagný, það styttist í lok ráðstefnunnar. Já, hárrétt og við ætlum að standa hér vaktina og segja fréttir að þessum loka dögum loftslagsþingsins hér í Glasgow og það óhætt að segja að hér sé mikið líf og sendinefndirnar funda langt fram eftir kvöldi. Markmiðið með þessari ráðstefnu að endurvekja þessa samstöðu sem náðist í París fyrir 6 árum og þjóðarleiðtogarnir töluðu svolítið í fyrirsögnum upphaf ráðstefnunar og töluðu að það væri nauðsynlegt að halda hlýnun jarðar við 1,5 gráðu. Hljóðið svona aðeins farið að þyngjast í fólki hér eins og sást á forsíðum blaðana í morgun. Þar kom bersýnilega fram efasemdir möguleika þingsins til að ná árangri. Drög að loka yfirlýsingu ráðstefnunnar hafa verið birt og þar kemur fram að þjóðir heims séu hvattar til að skila metnaðarfullri markmiðum losun gróðurhúsalofttegunda fyrir lok næsta árs og hraða orkuskiptum. Og þetta segir framkvæmdastjóri Greenpeace veikt og skjalið geri ekki nægar kröfur til þjóða heims. Skjalið sem birt var í morgun 6 blaðsíður og inniheldur bæði áhyggjur af ríkjandi ástandi og hvatningu til aðgerða. Meðal annars skorað á þjóðir að leggja fram metnaðarfyllri markmiði að draga úr losun fyrir lok næsta árs með það að markmiði að halda hlýnun undir 1,5 gráðu á þessari öld. Aukin fjárhagsaðstoð til fátækari þjóða sé nauðsynleg en í þeim efnum hafi ekki verið staðið að fullu við Parísar samkomulagið. I think frankly speaking the wealthier part of the world has fallen short on its promises for too long. So one critical outcome of Glasgow will have to be an unequivocal signal that co-investing in this climate agenda is something that wealthier countries really take seriously. Í gær var kynnt ný rannsók sem segir að með sama áframhaldi stefni í að hlýnunin verði 2,7 gráður á þessari öld. Til að ná markmiðinu 1,5 gráðu þurfum við að minnka losun 45% fyrir árið 2030. Í þessum drögum stendur hins vegar aðeins að vinna eigi hraðar í að draga úr notkun kola og jarðefnaeldsneytis án þess að neinar tímasetningar séu nefndar. Gagnrýnendur telja ekki nógu langt gengið. So we had expected and this is not in the text a regular ratchet that countries would have to come back every year to close the gap until we are sure that we're going to stay below 1.5 degrees. That's a quite weak text. Well, if this keep on stalling, what we will decide is whether there's any point in we attending any more future COP meetings. Líklegt þó að þær þjóðir sem losa mest núna telji skjalið ganga of langt. Því krefjandi að ná samkomulagi, en forseti ráðstefnunnar segir anda samvinnu þó ríkja í viðræðunum. It is a can-do spirit that I hope all parties will want to continue to foster over the coming critical days. I still have the intention for us to be able to close COP26 at the end of Friday. Og hér voru að berast ný tíðindi, rétt fyrir fréttir, lýsti loftslagssérfræðingur kínversku ríkisstjórnarinnar því óvænt yfir að Kína og Bandaríkin ætluðu að leggja fram sameiginlega aðgerðaráætlun í loftslagsmálum. Þessar tvær þjóðir eru ábyrgar fyrir 40%
af kolefnislosun heimsins. En réttri frétti rættu við líka við Guðmund Inga Guðbrandsson umhverfisráðherra þessi drög að loka yfirlýsingu þingsins. Jú, ég held að það sem að við verðum að fá inn í þessi samningsdrög, það er reyndar talað 1,5 gráðuna, það er talað það að það sé mikilvægt að reyna að ná okkur niður undir 2 og sem næst 1,5 strax þá í lok næsta árs ef það verður ekki núna. Og ég held að sé mjög mikilvægt að það komi fram í þessari ákvörðun fundarins að við erum ótrauð að stefna á það að ná þeim markmiðum vegna þess að það verða að vera skilaboðin hérna frá Glasgow að við ætlum að ná þessu þó svo að það náist ekki allt núna. Ég held að við verðum samt bara að vera raunsæ, það stefnir ekki í að við munum ná því núna, vonandi gengur það þá á næsta ári og auðvitað erum við að sjá að smátt og smátt erum að færast nær þessu takmarki sem mjög mikilvægt. En með að við mynda þessar yfirlýsingar fyrir ráðstefnuna, þetta væri svona síðasti sjansinn, hvernig finnst þér þá þessi ráðstefna hafa tekist til með að við það sem þú ert að segja að það mun ekki nást þetta 1,5 gráðu markmið? Já, ég myndi ekki segja að ráðstefnan væri annað en skref í þá átt og mín tilfinning var fyrir ráðstefnuna. Ég bjartsýnni núna heldur en þegar ég kom hingað út, svo ég segi það bara. Og það er allavega, það er jákvætt. Mér finnst hafa verið stíin mikilvæg skref hérna en ekki nógu stór, það er alveg rétt. Umhverfisverndarsamtök hafa gagnrýnt að Ísland leggi ekki fram sjálfstætt losunarmarkmið á ráðstefninu, heldur fylgi Evrópusambandinu. Ég held að við eigum algjörlega geta gert meira heldur en það sem við þurfum að gera í samstarfi við Evrópusambandi og getum þar horft til annarra Norðurlanda sem að hafa einmitt sett sér mörg hver sjálfstæð markmið. En af hverju gerðum við það þá ekki fyrir þessa ráðstefnu? Já, núna eru bara stjórnarmynduna viðræðum í miðjugangi þannig að við erum ekki að kynna nýjar áherslur frá Íslandi hérna. Það er ekki umboð til þess. Já, og hjá okkur er Árni Finnsson. Já, hvað segir þú um þess að drauga að loka yfirlýsingu þingsins? Er þetta mögulega niðurstaða þingsins? Ég vona nú þetta batni tölvert vegna eins og við þurfum að komast niður í 1,5 gráðu. Þar liggja mörkin, fari í hlínun jarðar yfir það, það sökka fjöldi eyríkja í sæ og við missum norðurslóðirnar. Það verður gríðarleg breyting og ég vona virkilega að það verður hægt að bæta þetta. Og það er þungt hljóðið í þessum þjóðum út af þessu? Já, það er eiga bara framtíð sína undir þessu. En hvað segir um þetta nýjasta útspil Kína og Bandaríkjanum um samstarf? Nú veit ég ekki hvað þetta dregur langt, en ein af megin forsendum Parísarsamningsins var að það náði samkomulega milli Bandaríkjanum og Kína þá. Vonandi gengur þetta lengra og væri þá mikið diplomatist afrek að þetta snýri við stöðunum. Við komistu ekki lengra með þetta, takk fyrir. En við segjum áfram fréttir héðan frá Glasgow en kveðum í bíli. Takk fyrir það Hólmfríður, Dagný Friðjónsdóttir og Ragnar Santos og eins og hún sagði þau standa áfram vaktina fyrir okkur í Glasgow. Þá snúum við okkur að öðrum fréttum. Því starfsfólk menntamálastofnunina það lýsir yfir ógnarstjórn og eineltina stofnunarinnar og vill að forstjórinn víki störfum. Menntamálaráðuneyti var ekki kunnugt að forstjórinn hefði gert sekur ólögmæta uppsögn þegar ráðherra endurskipaði hann í fyrrasumar. Starfsfólk menntamálastofnunar sendi ráðuneytinu ályktun í gær þar sem það segist ekki treysta forstjóranum og hann verði að víkja. Ályktunin kemur í kjölfar svartra skýrslu líðan og stöðu starfsfólksins sem áhættumatsteymi auðunast vann að beiðinni menntamálaráðuneytis. Í skýrslunni kemur meðalans fram að helmingur starfsmanna hefur orðið vitni að eða upplifað einelti, kynferðislega eða kynbundna áreitni og ofbeldi og dæmi eru uppsagnir eða fjarvistir vegna slíkra mála. Starfsmenn upplifa mikið álag og skaðlegur starfsandi nefndur sem álagsþáttur. Lilja Alfreðsdóttir menntamálaráðherra segir í skriflegu svari til fréttastofu að málið sé í algjörum forgangi innan ráðuneytisins, en það sé undir ráðherra komið að taka ákvörðunum framhaldið þegar það hafi verið skoðað ítarlega. Arnór Guðmundsson, forstjóri menntamálastofnunar, hefur ekki svarað fyrirspurnum fréttastofu, en segir í frétta tilkynningu að óanægju starfsmanna megi að hluta til rekja til þess þrönga fjárhagsramma sem stofnuninni séu settar og að kórónuverufaraldurinn hafi verið krefjandi. Hann segir að sér virðist sem framsetning, vinnubrögð og ályktanir auðnast standist ekki faglegar kröfur.
Þetta er þó langt í frá í fyrsta sinn sem kvartað er undan starfsumhverfinu. Í annari könnun sem menntamálaráðuneytið gerði meðal starfsmanna í sumar er starfsanda ítrekað lýst sem þungum. Fólk sagt hrætt við að vera refsað, sett út í kuldan og jafnvel sagt upp. Stjórnendur sýni starfsfólki hroka og yfirgang og ógnarstjórn er orð sem kom oft fram í athugasemdum starfsmanna. Þá kemur fram í skýrslu ríkisendurskoðunar frá því apríl að fyrir liggi utanaðkomandi sérfræði álit að starfsmanni hafi verið sýndir eineltis tilburðir. Ríkisendurskoðun segir óverjandi að forstjórinn hafi haft litla yfir sínum fjármálstofnunarinnar vegna fjarveru fjármálastjóra en samkvæmt heimildum fréttastofu var hann í leyfi vegna meints eineltis af hálfu forstjórans. Þá var Íslenska ríkið dæmt til að greiða fyrrum starfsmanni menntamálastofnunar tæpar 9 milljónir króna vegna ólögmætrar uppsagnar, samkvæmt dómi Héraðsdóms Reykjavíkur. Í skýrslu ríkisendurskoðunar segir að ríkislögmaður hafi óskað eftir afstöðu menntamálaráðuneytisins þegar málið var höfðað árið 2018 og aftur þegar dómur féll 2019 en ekki fengið. Ráðherra og ráðuneytisstjóra hafi ekki verið kunnugt dóminn fyrir í október 2020. Fyrir þann tíma hafði ráðherra endurskipað forstjóran í júlí í fyrra án þess að hafa vitneskju þennan dóm. Forstjóri menntamálastofnunar var ekki ámentur vegna málsins. Rúmlega 20 kínversk kona lést í sjónum við Reynisfjöru í dag, öldur í flæðarmálinu hrifsuða hana á haf út. Mikill viðbúnaður var vegna slyssins og var meðal annars björgunarbátur, björgunarsveitir, loðnubátur og þyrla Landhelgisgæslunnar kölluð til. Áhöfn þyrlunar fann konuna skammt frá landi á sjötta tímanum. Konan var í hópi ferðamanna hér á landi. Þrjár aðrar konur féllu einnig við í öldurótinu en þær náðu að komast í land. Mikill öldugangur var í Reynisfjöru og ekki hægt að sjósetja björgunar báta úr fjörunni. Karlmaður á 60-aldri lést þegar rafmagns hlaupahjól og létt bifhjól skullu saman á hjólastíg við Sæbraut snemma í morgun. Maður á 50-aldri er alvarlega slasaður á sjúkrahúsi. Niðamyrkur var þegar slysið varð og er engin lýsing á hjólastígnum á þessu svæði. Vegfarandi sem var að skokka við Sæbraut kom að slysinu og tilkynnti lögreglu það 8 mínútur yfir 8 í morgun. Báðir mennirnir voru með hjálm. Rannsókn miðar meðal annars að því að skoða hvort hjólin hafi verið á löglegum hraða. Á öðrum hvorum stígnum hérna, reiðhjólastíg eða göngustíg, sem ekki algjörlega ljóst með við upplýsingar af vettvangi, að þá virðast þeir hafa keyrt saman rafhlaupahjól og að við áætlum létt bifhjól í flokki 2 sem hefur hámarkshraða 45 km og má því ekki vera nema á götum eða rétt reynist. Rannsóknardeild lögreglu, tæknideild og rannsóknarnefnd samgönguslysa rannsakar málið. Já, við höfum nú reyndar í nokkuð langan tíma verið með talsvert að slysum og slysförum en sem betur fer ekki mjög alvarleg slys en þó eitthvað andlitsmeiðsl og beinbrot en það er rétt þetta er fyrsta banaslysið. Talið er að maðurinn á rafmagnshlaupahjólinu hafi látist samstundis. Rafhlaupahjól á að vera innsigla við 25 km hraða má ekki komast hraðar. En við höfum sögur og dæmi og tilkynningar til lögreglu að rafhlaupahjól samkvæmt framleiðenda komist jafnvel alltaf 8-10 km hraða þegar búir að rjúfa innsigli og þau eru að misjöfnum stærðum og gerðum. Og þar að leiðandi gefur auga leið að 25 er mikill hraða á svona hjóli, hvað þá þegar það er orðið meira á göngustígum, hjólastígum eða á göngugötum innan annað fólk. Þetta gefur augaleið að hann má ekki vera meir en 25. Annað bara stór hættulegt öðrum og þeim sjálfum. Sóttvarnalæknir segir stöðunni í faraldrinu verið orðna mjög erfið og hann hafi verið áhyggjur af henni. Farsóttar hús er að fyllast og verður þeim mögulega fjölgað. Fjöldi COVID-smita í gær var 178 og enn eitt skiptið undanfarna daga náðu smittölur metfjölda. 18 manns dvelja nú á sjúkrahúsi þar af 4 á gjörgjöslu og allir í öndunarvél. Faraldurinn í veldisvexti og hér má sjá daglega smitfjölda, það sem af er mánuði. Hefur hann náð nýjum hæðum í nokkuð skipti á þessum fáu dögum og er heildarfjöldin hátt í 1200 manns. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir segir þetta orðið óþægilegan fjölda og staðan sé orðin erfið á Landspítalanum, COVID-göngudeildinni, sjúkrahúsinu og Akureyri sem og í farsóttarhúsunum. Hann segist hugsa hvenær rétt sé að leggja til harðari aðgerðir og það verði mögulega í þessari viku. Það er aldrei að vita, þetta er náttúrulega bara þung staða og mér hef áhyggjur að því sem er að gerast
og bara heyri það á félögum mínum sem er að berjast í þessu alla daga á ýmsum vettvangi að staðan er bara mjög þung og mjög erfið og það má ekki við mikið meiru. 1400 mann sé nú í einangrun, erfitt sé að fylgjast með svo stórum hópi og hætta sjá að einhverju verði útundan. Eins sé rakningin að verða ill möguleg, þá fjölgi smitum enn frekar og þróunin verði hraðari. Hann ítrekar nauðsyn þess að fólk láti bólusetja sig og þykja örvunarskammt. Næsta skref sé að ná kurfu bylgjuna niður, vonin fylist í því, svona getið ekki gengið áfram án þess að eitthvað láti undan. Aðspurður hvort búast megi við róttækum tillögum, segir Þórólfur. Við þurfum að læra af reynslunni og við getum bent á hvað er það sem hefur skilað okkur árangri í að ná kurfinni niður. Fyrir ári síðan vorum við að berjast við 10-20 smit á dag. Núna erum við að berjast við smit sem nálgast 200. Forstöðum að farsóttarhúsa segir stöðuna þar gífurlega þunga. 130 gestir dveljist þar núna og þeim fari fjölgandi. Gylfi Þór segir ekki hægt að bæta mörgu við í dag eða á morgun. En vonandi verður nú einhver breyting á því. Við erum í viðræðum við Sjúkratryggingar Íslands og heilbrigðisráðuneytið um leigu á öðru hóteli. Allir gestirnir eru einangrun og segir hann ástandi á fólkinu misjaft. Við höfum þurft að flytja eina tvo upp á spítala í dag. Hann segir starfsfólki vinna afar gott verk en ljóst sé að bæta þurfi við fleira fólki. Rýmið sem væntanlega bætist við gæti miðað við ástandið, dugað í viku og vonandi tvær. Nú verðum við bara að taka höndum saman og ná þessum smittölum niður. Og Einar, þú ætlar að halda áfram með þessu umræði í Kastljósi. Já, nú eru Þórólfur að spá í það að herða takmarkanir og það er út vegna þess að menn óttast að spítalinn ráði ekki við álagi þegar veikindir eru komin fram. En spítalinn er að glíma við stöðu sem er aðeins öðru vísi heldur inn í fyrri bylgjum. Sjúklingarnir eru skemur inn á spítalunum og veikjast minna þótt að smitin séu mjög mörg. Og þá er forvitnilegt að vita hvar liggur línan og þau eru að reyna að keyra spítalann líka öll þessi venjulegu sjúkrahúsverk samhliða því að undirbúa sig fyrir COVID. Þannig að við ætlum aðeins að vita hvar er línan. En hver kemur? Guðlaug, Rakel Guðjónsdóttir, starfandi forstjóri. Takk fyrir þetta, Einar, Kastljós á eftir. Og við snúum okkur öðru spennan í samskiptum Hvíta-Rússlands og Rússlands við Evrópusambandið eykst vegna flóttamannakrísunar á landamærum Póllands og Hvíta-Rússlands. Sameinuðu þjóðirnar hvetja til þess að mannréttindi flóttafólks séu virt. Hermenn gráir fyrir járnum standa vaktina á landamærunum. Þar hafast við nokkur þúsund flóttamenn sem ekki fá að fara inn í Pólland. Fólkið gistir úti í vetrarkulda. No water. No water. No water, milk, baby. No. Vesturveldin saka Hvítrússa að beita fyrir sig flóttamönnum til að hefna fyrir refsiaðgerðir vegna mannréttindabrota. Þeir bjóði fólkinu flugfar til Hvíta-Rússlands, þaðan sem það geti komist til nágrannaríkjanna og sótt hæli í Evrópu. Forsetinn heldur því aftur á móti fram að fólkið komi löglega til landsins. Вы ввели против меня санкции, против белорусов. Вы пошли на гибридную войну против Беларуси. Возьмите СМИ, экономика, политика, да уже до военного, до безопасности добрались. Гибридная война. И вы, мерзавцы, безумцы, хотите, чтобы я вас защищал от мигрантов в том числе? Флотафолки er fast á landamærunum og eru pólverjar og hvítrússar gagnrýndir fyrir harðræðið. Í dag kvatti mannréttindastjóri Sameinuðu þjóðanna Michel Bachelet ríkin sem eiga hlutamáli til að virða alþjóðalög um mannréttindi og flóttafólk. Angela Merkel, kanslari Þýskalands og Vladimir Putin forseti Rússlands, nánasti bandamaður forseta Hvíta-Rússlands, rættu málin í síma í dag og ráðlagði Putin henni að ræða frekar beint við Lukasjenka. Tveimur rússneskum sprengjuflugvélum var flogið yfir Hvíta-Rússland í dag til að sýna Hvítrússum stuðning í deilunni við ESB. Undirbúningskjörbréfanefnd fyrir aðra vettvangsferð í Borgarnes á morgun fara á betur yfir flokkun atkvæða. Birgir Ármannsson formaður nefndarinnar segir niðurstöðu að vænta í fyrsta lagi næstu viku. Formenn stjórnarflokkanna eru langt komnir með að gerð stjórnarsáttmála og ef svo fer að niðurstaða nefndarinnar liggur fyrir í næstu viku, þeim ekkert að vanbúnað að kynna nýja ríkisstjórn og nýjan stjórnarsáttmála nema niðurstaðan verði sú að kjósa aftur í kjörstaminu. Streetdance einvígið eina danskeppni sinnar tegundur á Íslandi þar sem allir 16 ára og eldri streetdansarar á framhaldsstigi geta mætt og keppt sína á milli en titilinn fer nú fram í hinu húsinu í Elliðaárdal. Og þar er María Sigrún Hilmarsdóttir fréttamaður. Já, mikið fjör hér og mikið hávaði. Ég vona að þið heyrið í mér en þessi keppni hefur verið haldin frá árinu 2012 en hún hefur verið í pásu frá árinu 2012.
2019 út af COVID-faraldrinum og það er mikil spenna inn í loftinu undir nokkurs konar einvígi og hérna hjá mér er Brynja Pétursdóttir en hún er einn af skipuleggjendum keppninnar. Brynja, getur útskýrt út af hvað þetta gengur? Sæl, já, við erum að halda street dance einvígið og hérna koma dansara til þess að batla í street dance stílum. Þetta eru frjáls aðferð núna sem þeir eru að batla í, þannig að þau megin að nota hvaða street dance stíl sem þau vilja. Ef þeir eru með bakgrunn í hiphop eða popping eða whacking, þá getur þau nota það. Og það er það sem við erum að batla í núna í dag. Hvernig er keppnisformið? Hvernig er einvíin hár? Það eru tveir dansarar sem mætast og þau dansa svo þau vita ekki hvað tónlist kemur, þannig að þau þurfa bara að treysta á sinn grunn og sitt tóneyra. Og svo bara dansa þau, tveir á móti tveimur, og sá sem að vinnur, hann bara ber sigurinn. Og hvað eru margir sem taka þátt að þessunni? Núna eru cirka, allar sig ekki allt í allt, svona 20-30 manns, eitthvað svoleið sem eru að taka þátt núna í dag. Og við erum hérna með Kristoffer sem er sigurvegari keppninar frá hennu 2019. Hvað þarf að gera til að vinna svona keppni? Og 1, 2 og 3 voru alltaf tónlist, voru að dansa réttu tónlistina. Og ég ætla allir leitast eftir því að sjá hvernig þú tjáuð þig og nota þín spór sem þú búin að læra og hvernig þú tjáuð þig við tónlistina. Takk fyrir þetta, Kristoffer, og ég held að sé best að útskýrta bara að leifa myndunum að tala svo að við sjáum þið betur út af hvað það gengur. Takk fyrir þetta úr hinu húsinu í alla orðalunum en þá að veðrið það léttir til og fristir allvíða í kvöld og í nótt strekkings austanátt síðst á landinu á morgun og stöku skúrir eða jél en annars hægari vindur og víða bjart veður. Talsvert frost í innsveitum fyrir norðan en annars frostmark. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fyrir nánar yfir þetta allt saman á eftir íþróttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Íslenska karlalandsliði knattspyrnu og kvennalandsliði körfubolta eru bæði stödd í Rúmeníu, þar sem liðin mæta heimamönnum í undankeppni HM og EM á morgun. Leikið í úrvalsdeildum karla og kvenna í handbolta í kvöld, á Akureyri mættust liðin í 7. og 8. seti deildarinnar karlamegin. Og franska landsliðskonan og leikmaður PSG, Aminita Diallo, var í dag handtekin vegna grunnsum aðild hennar að árás á liðsfélaga sinn, Keiru Hamarui. Og þetta var helst í þessum fréttatíma. Einelti og ógnarstjórnur ríkir innan menntamálastofnunar starfsfólk krefst þess að forstjórinn verði látinn víkja. Menntamálaráðherra vissi ekki af dómi ólögmæta uppsögn fyrir eftir að forstjórinn var endurskipaður í fyrra. Meiri metnað og fjármagn þar meðal ríkari þjóða heims í loftslagsmálum segir í drögum að loka yfirlýsingu loftslagsráðstefnunar í Glasgow. Bandaríkin og Kína ætla að leggja fram sameiginlega aðgerðaáætlun í loftslagsmálum. Sóttvarnalæknir segir hugsanlegt að hann leggi til herta samkomutakmarkanir í þessari viku verður að kanna hvort fjölga mig í farsóttarhúsum. 178 smit greindust í gær. Karlmaður lést þegar rafmagnshlaupahjól og létt rafmagnsbifhjól skullu saman á hjólastíg við Sæbraut snemma í morgun. Ökumaður bifhjólsins liggur alvarlega slasaður á sjúkrahúsi. Þessum fréttatíma að ljúka, þeir eru næst fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, verið þið sæl.